Halleluiah. Halleluiah. Hun pha le damna hong pia biak Pasian minthanna ngah ta hen. Khai guai, hehpihna tawh ka nungah hong zui dih vo. Khangno hun ka kikhopna hangin ka pumpi nosuah hi. Ka lungsim nosuah hi. Ka kha nosuah hi. Amen. Khai le, tuni takinah Topa nah eite hun khat hong gelsak kik inah, hih teng kong pai sialsial inah, siapa ahi zongin pawlpi mite a kuamah tekinah hun hong pia zelzel na hih maninah nakpi takinah ka lungdam hi. Hinah ken hun kong zat ma inah lawmte nih tung pan khawng inah teci panna i ngai dia. Kua cih om kei inah amau a lawplawp hong leng hen aw maw. Khutbetna tawh muang ni. Lungdam hi. Tuni hun hoih, hun pha, hun nuam khat hong pia kik i biak Pasian min phat masa hang. Teci pan nading pen tam lo liang, zon na tam lua mate. Inah tuni ciang dong Pasian in hong ompih, hong kep hong cinna teng gengen ni ci leng tam lo mahmah inah, tuni tawmcik khat kei nuntak zia mate, tawmcik khat hong gen ning. In kei ka nuntak zia pen a beisa cipak mai ni, i 1987 kum a kipan, kum 2001 dong ci suak lel lo diam te. Kum 2021 dong, dawimangpa, ka pa pen dawimangpa hi lel maw. Zu sawl. Ka pa pen zu ci ni maw. Zu hi ci ni maw, ken zu i tapa hi. In tua teng paninah tuni, tua ni i January kha kum 2021 dong zu le sa mah in buai den in ka om hun, om in, a hiang Pasian in a hun khat, a hun a tun ni ciang mate i bangci dia i siapa tawh ama kiangah bangbang le, sawlna Pasian in hong lawnna maw, a hun hong tun ciang Pasian in hong puak in, kei zong, kei le kei zong ka lungsim khempeuh zong hih tan vei mate, dawimangpa khut sungah ka om, zu sawla ka om mahmah zong ning cih zong om tuan lo napi in Pasian inah a hun khat hong nei inah i ka nuntakna kilamdangsak maw. I biak Pasian zong min phat masa ing. In ka nuntakna tampi gen ni ciang sau lua in cin. In tua a tomno khat siapa kiang ka tun ciang zong Pasian kammal pen, bangci dia, nidang sanginah ka duhna zong tamzaw maw. In nidang inah kei bang kei ka lungsim ah zong om pah in, nidang inah kum tampi sung zu i sawl nasem ah om, zu tawh buai den, ka nuntakna zu tawh buai den khat pen tun pen Pasian in deihna, a gelna, kei, a gel, leitung mite hi a hong tangtungsak ding i biak Pasian in hong thukimpih leh zong a beisa hun a ka zu nekna hun, zu ka duh mah bangin Pasian kammal zong mate, ken Pasian kammal zong tua hun a beisa hun tawh khek kik ning cih pen ka lungsim ah ka puak tinten pah hi. In ka khek zawh mateng cih zong om hi, tua yang ka lungsim ah khek kik ding, sem ding Pasian na bangbang ka sep theih penpen bang hiam, tua tawh Pasian na mah, Pasian maipha zon ding cih pen kei i bang cia ka gel, ka khentatsa maw, ka khentatsa hi na. In kei zong tua tawh Pasian kammal zong ka nekna tawm lo mahmah. Siapa kiangah ka tun om uh ciang zong nisim naisim, bang cia nisim mah inah, Pasian kammal mah tawh bang cia, thei ta leng, thei ta kei leng, ni khatin kammal khat ta mate, bang cia Pasian in zong hong puakpuak, hong puakpuak mate, siapa tung, siapa hong genna tung pan zong puak kei le kei in zong, bang cia study tawm maw, kei theih tawm zah maw, in, bang ci dia, Pasian kammal mah tawh hih ka theih lohte zong ken zong, siapa zong ka dot hun om, kei le kei zong ka kidot hun om e maw. Hih pen bang ei tam maw cih, Pasian kiang mah ka hun ka vai teng khempeuh Pasian kiang mah ap a, tuni ciang dong Pasian in hong thukimpih le zong kei zong mailam hun a zong Pasian a ding ka sep theih pen bang hiam? Gentehna bang, gentehna bang cia, ekbuk sawp ai kai phial zong phamawhsa lo. In Pasian na ahi hi nak leh sep ding kei khentatsa ahihna tua thu tawmci khat zing ciang zong hun om lai teh, zing ciang zong, ama van zom kik lai ni, tuni tua zah ci nin. Dam. Topan papau hong zatsak semsem ta hen. Lawmten tu sunin zong honpi khat pang khinin maw. Hinah zing ciangin zong, zalai ni inah Topan ah i nuntaknate hong khel inah tuni inah a hoih lote hong hoihsak a, bangmah a kizang thei nawn lo dinga ngaihsutna, geelna a beite ngimna thak hong guan kik i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Khai le guai, tuni takinah khangno hun ahih maninah, Pasian kammal khangnote zuih ding tawh kisai inah Pasian kammal ka lungsim sungah hong om, mun nih i simkhawm dia. Mate a lian 6 a neu 33. Mate a lian 6 a neu 33. I lot ngahngahsa kammal mah tungtawninah Topan hong hopih kik ding hi. Khat, nih, thum. Hong pia thuah ding hi. Mun khat sim lai ni aw. Luka a lian 17 a neu 21. Khat, nih, thum. En in, hih santakah om hi, hua santakah om hi, a kici thei kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian gam in note sungah a om hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciatinah Topan thupha hong pia ta hen. I thulu dinginah a gam le a dikna zong masa in i ci khawm dek guai. A gam le a dikna zong masa in. Sum zong masa in a ci hia? Zi zong masa in a ci hia? Ci lo, i zon masak dingin maw, a gam le a dikna hi ei guai. Tuninah hih tengah ko, a mailam guala a tuteng siapa lo buang maw, a dang ko teng bangin ka zon ding a masa ding pen masasak lo kai ciang ua, hih ciang a tung kai ve ua. Tua maninah siatna sungah a kidiah nai lo maw, naute tuni inah a thakinah hong gen nuam ing. Bang hiam cihleh na pen a masa ding omin a nunung ding om e. A masa ding na om inah a nunung ding om. Setvan khawng i deihtaka phela i thuah kik takte khat veivei a nattang khawng valsak thei viang maw? A masa dingte khawng, a masa i thuah loh khak takte gentehna inah ia, Sia Khai Boi bang inah suit hong sil lai ve. Tua a suit silh tungah sawtcia liangkai khat silh thuah le etlawm dei ma. Etlawm lo ding e, bang hang hiam cihleh sawtcia liangkai pen a sunga kisilh dingte ahi ve. A sunga kisilh dingte a pualamah i silh tak cianga etlawm nawn lo. Sakol leng bang, a sakol leng masa hi a, a sakol masa hi ta. A leng masasak leng koici kaih ding mate. Tua ahih maninah a masa ding Pasian gam le a dikna zong masa un ci e. Pasian gam i cih ciang, koici bangin i ngaihsun tam? Pasian gam i cih tak cianginah leitung zong Pasian gam hi a, vantung zong Pasian gam hi a. Luka lian 17 a neu 21 sungah bang na ci gen? Hua lai-ah om lo hi, hih tengah om lo hi, ဟိုအရပ်၌ ကြည့်လော့၊ ဒီအရပ်၌ ကြည့်လော့၊ ပြောစရာ အခွင့်မရှိ။ ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်သည် သင်တို့၏ အထဲ၌ တည်တော်မူ၏။ ci. Halleluiah. Pasian gam in ah note sungah om hi ci e. Tua hileh Pasian gam in eite sungah hong koici om? Pasian gam om cih tak ciangah maw, Pasian i ukna, Pasian i thuneihna mun pen Pasian gam kici e. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, na tungah maw, Pasian in ah thu hong nei nai hiam? Pasian in hong makaih nai hiam? Rom a lian 8, a neu 13 sungah, 14 sungah, Pasian Kha Siangtho makaih mite bang ci e ta? Pasian tate ahi hi ci e. Tua ahih manin ah Pasian makaih mi ahih leh ahi lo pen theih hak het lo. Nang le nang na nuntakna kisit lecin maw, na nuntakna ah na sungtawng panin ah, na awtapah sung panin ah hong hopih, hong makaih, hong kisuangsak khat a om nai kei a leh maw, nang pen Pasian gam a nei nai lo nai ve. Pasian tate pen bang hong ci makaih hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho i sungah a nei taktak mite i nuntakna ah siatna sungah kidiahdiah nuam lo hi e. Siatna, Pasian deih loh khat a sepkhak takteh tua a neih Kha Siangtho in kisuangsak e. Johan laikhak masa a lian 3 a neu 6 sungah Pasian tate in mawhna ah zongsang lo hi ci e. 3 a neu 9 sungah Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai ahih manin mawhna bawl nuam lo hi ci e. A bawl thei lo hi peuhmah lo, nak bawl theih lua hi napi in, ahi hang bang hangin ah bawl nuam lo a hiam cih leh, a sungah a makaih ahi Kha Siangtho in awi lo e. Halleluiah. Tua ahih manin ah na nuntakna ah kisit lecin maw, Pasian Kha Siangtho in kei hong makaih hiam? Kha Siangtho a nei banga om napi in ahi hang a nei lo khinkhian kiom thei hi. Matthai a lian 25 sungah e, nungak pil nga le a hai nga sawm, a sawm un ah, a puansilh uh kibang mah ei. A sawm mah un lusuk kha uh ei, thokik tuak uh ei. A meivak puak uh zong a kibang mah hi ve aw. Ahi hang a kibang lo, a sungah om, a tui om le om lo kibang lo e. Tua ahih manin ute naute, a zakin zaza lot ngah kei hang ei. Ahi zongin ah a sungah namgim tui, meitui om le om lo. Na sungah Kha Siangtho hek le hek lo. Rom a lian 10 a neu 9 sungah Jesu pen Topa hi ci-a a um mite pen Pasian ta hi ci e. Halleluiah. Jesu pen ka Topa hi cih tak ciangin ah to kinei e mihing in maw. Denin papau in gen, ka to pen kua ci ei ta? Zu hi pen. A to pen zu e. A kipat cil amah zong a khauhpi hi kei ve aw, a sapit huai hi ve. Papau pai to pak dih ve lawm. Amah a cawsia e, Malaysia. Sapit huai tua, a meh kan cianga, mipi en kawmin a meh kan kawma a sapit huai a theh dan tawm khat hong cing dih ve lawm. A hon dan hong in ah, ua, a mipi en in cianga a hih dan khat om se hi ve a kuat khat maw. Lam kawm, lam kawm manga hiah. Sikbel a ding tawh, hei teng a ding tawh mate. A vuak bang kituaksak mahmah sa. Tua bang khawng tawh hong kipan e maw. Tua ahih manin ah mihing in to kinei ciat hi ei. To kinei ciat, pawlkhatte pen a za nei het lo sadah khawngin uk thei e maw. Pawlkhatte a za nei het lo sadah khaini khawngin uk thei e. Za bang bel vaisa mahmah hi ve. Bang hiam cih leh mi tawlngak hun ah amau, wa, company bangah a nawl a va paikhia tautau uh in ah tua tengah a to in ah tun na meisah sawk o ci in ah, tun sai o ci-in, tun koih kik o, tun tep o ci in ah sawlsawl thapai e. Tua hi in ah tawmkhat a zu zong, i kipat cil lam pen a tam man zaw deuh kidawn zo ve. A Johnny Walker a bawlpa deuh pian cihte khawng e. A iang a, i za kiam tektek in a tawpna ah tua sapit huai a tawm man mahmah mate. A tawm man mahmah. Malaysia bang hi leh Thai song i ci dia. Hih lamah bel tua sangah laibung a golte tawh a iang a a khauh mahmah nam khat om dan hi tua kai ve. Ken bel mi nawn keng in maw. Hi in ah Pasian gam i cih tak ciangin ah Pasian ukna, Pasian i ukna nuntakna a nei mite pen Pasian gam tawh a vakvak e. Tua ahih manin ah Jesu thulaigil ahi den a i sim Matthai a lian 6 sung pen Jesu in ah a nuntak sungah mualtung thuhilhna nih vei na nei in ah a hilh masak lungsim puakzia tawh kisai in ah a na gennate sungah Jesu thulaigil hi. Titu a lian 1 a neu 1 sungah bang ci ei ta, zuau a gen ngei lo Pasian ci e. Tua ahih manin tua zuau a gen ngei lo Pasian i thulaigil a genna hi. Pasian gam le a dikna zong masa le uh cin ci e. Tua nate khempeuh hong pia ding hi. Thuciam Lui sungah Isaiah a lian 55 a neu 6 ah a kimuh theih lai-in bang ci ei ta, zong unla a nai om lai-in zuan un ci. Mihingte in Pasian kizong hi. Muh theih mitin kizongin kizuan hi. Ahi zongin ah Thuciam Thak ah Rom a lian 10 a neu 20 sungah hong zong lote muhin ka om ci. Halleluiah. Mihingte in Pasian kizong nawn lo a, Pasian in van hauhna nusia in a it mahmah nang le kei leitungah hong zong suk e. Jesu in a sep ding teng sem khinin, Jesu Calvary mualah a sih laitakin, a kikhai laitakin, ute naute, nang le kei piang nai lo napi hangin nang le kei zong Jesu tawh sikhawm khin e. Amah tawh kivui khawm, amah tawh thoto khawm hang a, Kolose a lian 3 a neu 3 sungah eite in a si khin i hi a, a hiang i nuntakna in Khrist tawh Pasian sungah bang ci ei ta, selin i om hi ci e. Na nuntakna leitungah om nawn lo a, Pasian sungah sela om ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in lam bang hong kitelna bang a hiam cih leh, tuma kum 2000 lai-in maw lam, nang le kei Jesu sungah, nang le kei bek hi loin leitung bup mihing khempeuh kha pen Jesu in ama sungah guang hi ci kai ve. Johan a lian 1 a neu 29, en un, bang ci ei ta, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno ci e. Leitung mi khempeuh, leitung mi khempeuhte lakah nang pa hi teh sanggam. Tua ahih manin leitung mi khempeuh mawhna kua tungah kisuan? Jesu tungah kisuan hi. Tua hi leh Jesu in lah leitungah mawhna bawl ngei maw? Bawl ngei lo napi-in mawhna nei hi ei, ute naute. Jesu in mawhna khatvei beek bawl lo napi-in leitung mawhna ama tungah kisuan ahih manin mawhna nei hi. Korin nihna a lian 5 a neu 21 ah, eite in dik i tan theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin mawh nei a suaksak hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuma kum 2000 lai-in Jesu tawh sikhawm khin i hih manin Late 51 tang 5na pen ei a ding hi nawn lo e. A khialsa in ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai lai-in bang ci ta, a mawhsa ka hi hi ci e. Tua ahih manin ah tua pen Jesu sih ma hun, David hun ahih manin David in ah Bathsheba a mawhpihna hanga a gelh la ahih manin ah Jesu sih ma thu ahih manin ah tuni-in nang le kei pen Jesu sih khit a a suakte i hih manin na suah tunga kipan nang pen na theih loh hanga a diksa suak hi teh. Halleluiah. Nang pen maw a mawhsa a suak hi nawn lo cin a, a diksa a suak na hih lam kithei lo na hi ve. Tua ahih manin ah tua thu pen a diksa i hih lam i theih nadingin tua thu pen bang thu kici hiam cih leh tadenkawng kici e. Halleluiah. Halleluiah. Tua thu pen nakpi nuamna thu kici e. Tua cih thatah zingsang tho a kumpi huhna i ban kata a na lut mate. Zingsang tho a i ban i check ciangah a na lut pen kinak nuam mahmah hi ven. A tua sangah a manpha zaw maw a na lut khin ahi ve. Halleluiah. Tawntung nuntakna a na lut khin e. Dik hihna letmat pen a na lut khin e. Tua ahih manin eite pen a khialsa a suakte hi nawn lo hang a, Jesu in ei hoih lo pipi in dik hi hong ci e. Dik hi hong ci. Tunungin license thu gen khin hang mate. Ngah thei mahmah lo ve kei. Pai zelin, phi zelin a, palikte tawh kimu zelin a, hih teng khial teng ci zelin, see you ci zelin a. Meltheih bang kihau zeze ne. A 12 veina ngah mate. A tua ka ngah ni zong pen bel a khial e, a khial. Khial pipi a man ong ong ci ziau e. Tua dan mah in ah ei pen ei lam i ki-et takteh khial den, khial den, i ngaihsutna zong khial den napi in ahi hang Pasian in dik, dik, dik hong ci e. Khai khat vei ci khawm dih ni, i lu hi cih pian ni in ah dik thum vei i ci khawm dek kha ni thum. Dik teh, dik teh, dik teh hong ci e. Gupkhiatna i cih tua hi ei ute naute. Tua hi leh tua up ding pen kisalte ta up ding zong hi tuan sam lo e mate. Nangno pen a pian tunga, nangno in ah a nu gil sung pana a paikhiat ding tak ciang deihtak thasalte ta in, thasanten ta in a paikha hi peuhmah lo. Ka nu tha tawh kei a paikha. Ka pianna kipan ka pate in ah ka theih ma in ah kei pen bang hong ci. Pau Khan Nang hong ci e. Ken ei, ken Pau Khan Nang deih lo, ken Pau Khan Mang deih zong ci. Ken ci thei lo, bang hang? Kei pau thei nai lo, ken thei nai lo hi veng. Tua ahih manin ka theih ma nangawn in ah eite pen i pian ma, lei pian ma pek, Efesa a lian 1 a neu 4 sungah bang ci ta, lei pian ma pekin note kong teel khin zo hi ci. Halleluiah! Nidanga ken ngaihsun thei zel le Pasian in kei pen a piangthak thei ngiat lo dingah hong laitan ahi tam? A hell sung tung ding ngiatah hong laitan ahi tam? Khat veivei lawp thei zel mah veng aw, ahi hang i gam tawm khat i gamtat khial leh, i gamtatna hoih kei leh hell sung tung zel mate. Hoih ciang hell, hoih lo ciang hell, hoih ciang vantung hi zel lo. Tua ahih manin ah ei pen i pian ma pek, i pian ma pekin ah Pasian in ah Timote a lian 2 sungah, a neu 4 sungah လူအပေါင်းတို့သည် bang ci ta, ကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်၍ သမ္မာတရားကို သိစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင် အလိုရှိ၏။ Mi khempeuh in ah hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding Pasian deihna hi ci e. Pasian in maw it tuam a nei hi lo hi e. A um mite, a um lo mite tungah a kibangin bang ci ta, guah zusak e. Pasian itna in deidan nei lo hi, sanggam. Tuni-in na mawhna a tam, na teci pan zong tam lua ta mate. Khat pa bang teci pang zel, a yanga nungtolh zel ahi cianga, teci a pan cianga kisuang zel e. Tu tung bel ci den kei ahi cianga. A lawmten a mina zong sam lo, tu tung bel ci. Khat veivei kitua ci thei e, tu tung bel hi den kei. Ahi zongin ah a masa a i zon ding Kawlten ah bang ci. A masa in ah pilna zong ding. Nihna ah sum zong ding. Thumna ah Pasian zong ding ci. Pasian zong man lo a maw? Pasian zong man lo, sum zong, a nihna sum zong zong man lo a, a si mi tam lua e. Tua ahih manin ei a pen tawh kilehbulh in, ei a pen bang a hiam cih leh, Pasian gam le a dikna zong masa in. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian gam, Pasian gam cih ciangin ah Pasian in kei hong ukna hiam? Jesu gumpa le honpa in sang masa inla, tua takteh pilna zong in. Tua khit tak ciangin ah sum zong in. Na sepsepna ah Topa'n hong lawhcingsak ding hi. Liamma dam thei ei. Liamma dam thei napi in maw? Na liamma dam thei napi in a hiangin ah a pawn dam lo hi ei. A pawn dam lo hi, ute naute. Kei khangno, a khangno kik dingin kingaihsun hi leng ka ut penpen, ka kam sungah zu khat zong lutsak lo ding cih ut penpen hing. Bang hiam cih leh, siatna tampi i bawl khit tak ciangah i kikhel sangin ah, i neu mah a kipan mah in ah Pasian mah a cicin ten siatna sungah a kidiah kha lote hampha zaw e. Mite muanna ngah zaw hi, ute naute. Nakpi takin hampha zaw hi. Sekhina mite makai, hoih kika mite makaipi hih sangin ah neu a kipan se ngei lo a makai hite pen hampha zaw e. Tua ahih manin ah sanggam, na siat ma, na siat luat ma in, bangmah na hih ma in ah Pasian mai zong in. Topa'n tua bang mite thupha pia hi. Khatna ah Pasian tawh, Pasian tawh kipawl masa ding. Pasian tawh kipawl masa ding khatna ah. A paunak khat om e, a hun in sem inla, a munah koih in cih paunak khat om. A hun lai-in sem inla, a munah koih in. A hun om e, na in maw hun nei hi ei. Pilna zon hun, sin hun khawng zong om hi ei. Tuhun bang diakdiak pen hun gilo hi ta mate. Efesa lian 5 neu 16 sungah, ယခုနေ့ရက် ကာလသည် ဆုတ်ယုတ်သောကြောင့် ကာလအချိန်ကို ရွေးနှုတ်ကြလော့ ci. Tuhun pen hun gilo ahih manin ah na hun uh teel un ci e. Tuni tak bang nasep gim pian vive hi ding nai ve ua. Lum leucin nuam ding. Inn ah om hithiat leucin nuam ding. Ahi hangin Pasian in a kibangin a nai 20 le nai 4 hun hong pia ciat ei. Ahi hang no Pasian biakbuk sungah na hun uh zang. Na hun uh na teelna khat uh hi. Tua ciangin ah mawhna bawl i cih khawng zong i ut utin maw i gamta ta le i ut loh lohin kigamta kha ding hi. I ut utin i om a le i ut loh lohin ah ki-om kha ding e. Pasian tawh kipawl masa i nuntakna ah a thupit dan. Pasian a dong masa mite, a gamtat ding Pasian a dong masa mite i nuntakna pen kilamdang mahmah e. Gilboa mual tungah Saul le a tapa Jonathan galte in ah hong thah tak ciangin ah, tua hun laitakin ah David pen Saul lau in ah tai thapai den hi. David kiangah taden hong kipuak hi, Saul le a tapa Jonathan pen si ta hi, ci-in ah taden hong kipuak takteh, David in maw, ka kumpi ngah ni hi ei, ci-in ah lawm het lo hi. Ama dingin a galpa hi napi-in David i puak lungsim a hoih dan, a galpa sihna pen a lungdam lo in ah nakpi takin ah hong kap hi. Tua ciangin ah a lulu in amah pen kumpi dinmun ding ahih manin ah aman Pasian hong dong masa e. Pasian hong dong masa hi, ute naute. Samuel nihna a lian 2 a neu 1 le 2 sungah, hih hun khit ciangin David in Topa thu dong a, Judah kumpi, Judah khuapi khat peuhpeuh ah ka paito ding hiam, a ci hi. Topa in ama kiangah paito in, a ci hi. David in koi pen ah paito ding ka hi hiam, a ci hi. Amah in Hebron ah pai in, a ci hi, ci. A pai nading khuapi David in dong e. Topa aw, Israel gam sungah khuapi hizah om ahih manin ah koi munah pai ding ka hiam, ci-in ah David in ah a pai nading khuapi hong dong e. Tuni-in company i sep ding ciangin, Topa aw, tua ka lut sawmna company hoih na sa hiam, ci-in i dong ngei hia guai? Sang i kah ding tak ciangin, ahih kei leh na khat peuhpeuh khangnote in i sep ding tak ciangin ah, i nu le i pa i dong ngei hiam? I nu le i pa tawh i kikum ngei hiam? Pasian i dong ngei hiam? David in maw, a pai nading khuapi limtakin ah hong dong e. Pasian in ah dawng in ah Hebron ah pai in, ci. Ute naute, Hebron, Hebron myo a kici. Piancil a lian 12 ah Abraham a pa inn nusia in ah hong paikhiat tak ciangin ah zitpalin biakna tau thum, biakna tau thum hong bawl hi. Tua biakna tau thumte lakah hih Hebron pen a thumna hi. A mai-ah nih om hi. Hih biakna tau thumte in ah min nih ciat, nih ciat in ah nei in ah, min lawhna nih ta om hi. Khatna ah Shikhen Ayat Mawzi Tapei ci. Shikhen khat pen Mawzi Tapei ci. Tawmcik kong gen leng hih tawh kisai in ah, Shikhen cih tak ciangin ah liangko cihna hi a, liangko cihna hi a, nuntakna i vangliatna cihna hi. I pumpi sungah maw, i liang tawh van pua leng kihat mahmah, i lu puak zawh loh i liang in pua zo veve. Nidang a, Tamu lam bang motorcycle a pai ma a, a thantamate van kipua in, antang khawng kipua in ah, Tamu van puate a thei om ding hi ve hang. A liang uh hih teng, hih teng tawh pua khiukheu in ah, hih ci tai kheukheu uh ahi ve. A hih teng tawh pua uh e. Han mahmah uh. Tua ahih manin ah liangko cihna hi a, nuntakna tha cihna hi. Tua ciangin ah Efesa a lian 1 a neu 18 bangah, ထိုတန်ခိုးမူကား ခရစ်တော်ကို သေခြင်းမှ ထမြောက်စေတော်မူသော ခရစ်တော်၌ ပြုပြင်သော မဟာတန်ခိုး အာနုဘော်အရှိန်ကဲ့သို့ ci. Tua manin ah hih liangko, hih Shikhen Ayat Mawzi cih tak ciangin ah, saya, i siate, lai hong hilh siate, ko tunga deuhte pawl hiah, Pa Mang Lian Mang te pawl pen hiah siakap, siakap a sia uh ahi ve, ka ute pawl maw, nidang a lai a hilh pa. Tua bangmah in ah eite hong hilh, i gamtat zia ding hong kalsuanpih pen Kha Siangtho e. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Mawzi Tapei cih tak ciangin ah, nuntakna sungah, dena i gen, nuntakna sungah theihna om cihna. Theihna sungah nuntakna om hi lo maw? Theihna sungah nuntakna om hi lo in ah, i nuntakna sungah Topan hong teltawmsak. Halleluiah. Peter nihna a lian 3 a neu 18 tangtawmna ah bang ci hiam cih leh, Pasian theihtelna ah na khangto un ci. Pasian i theihtelna pen khangto ding Pasian hong deih e. Nungkum a zong i level tua zah ciang mah hi in ah, a iang mai kum, kum nih kum thum ah zong tua dan mah hi den lo ding e. Khangto sam ding i ve guai. I theihna khangto sam ding e. Tua ahih manin ah i telna Pasian tawh i kizopna tihcuan cih ciangin ah Kawlte pau in ah theitel ci e. A kisit om lo a theihtelna cihna hi. Tua ciangin ah Bethel cih ciangin ah, Bethel cih ciangin ah Pasian inn cihna hi a, Ai cih ciangin ah ninbung cihna hi. Hih tengah tel ding om mate. I nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho makaihna tel zaw ding maw? Ai ahi a maipong mate, ninbung tel zaw ding maw? I ci le i sa deihna tel zaw ding maw? Kha Siangtho deihna tel zaw ding cih. A thumna ah dena i gen ahi Hebron cih tak ciangin ah kipawlna, kilawmtatna cihna hi, ute naute. Bang hangin ah Pasian in ah David pen hih Hebron khua, Hebron khua ah paisak se ahi tam? Amah tawh kilawmta nuam cihna hi. Halleluiah. Tunin sanggam khangnote aw, i zon masak dingin Pasian gam i cih pen amah tawh kilawmta masa ding, tua takteh na laisin maban zomin, na sumzon maban zomin, Topan a nungah bang hong behlap ding a hiam cih leh, Hebron miuh manji tapeih cih tak ciangin, manji tapeih cih tak ciangin cuaiwah cin hauhna hi. Pasian gam le a dikna zong masa in, tua khit ciangin bang ci ta? Tua nate ci e. Halleluiah. David in a zon masak in bang a hiam cih leh, Topa thu hong dong a, Topa in Hebron ahi, amah tawh kilawmta masak sak nuam a, tua khit tak ciangin manji ahi, ama hauhna hong guan nuam hi. Halleluiah. Hebron khua zuan in ah hong pai takteh David kumpi thakpa a mu nuam in ah, a gam mong khat panin ah mong khat dongin mi hong pai ziahziah in, letsong hong tawi ziahziah in ah, ama hauhna in amah zuan lel hi. Tuni-in ute naute, khangnote aw, ni khat ni tak ciangin nang laisiamnu, laisiampa zong hi kha ni teh, mi thupi khat zong hi kha ni teh, ahi zongin Pasian na neih kei a leh maw, mi lai na pil hangin Pasian tawh na pilna a kizop kha kei a mawkna hi. Topan maw na bank account seih-uan sa lo hi ei. Na hauhna aman seih-uan sa lo a, kei bangzah in a hong lunggulh a hiam? Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah Pasian a lunggulh mi Pasian in seih-uan sa hi. Bangzah takin na min a thang zongin, bangzah takin sum na nei zongin, mawtaw na nei zongin, neih le lam tampi tak na nei zongin, na nuntakna le Pasian a kizop khak kei a leh, keimah in lenggui ka hi hi ci. Note in a hiang na hi uh hi ci. Ute naute, a hiang le a gui a kizom lo mite bang ci ta? A hiang le a gui a kizop kei le a mawkna e. ငါသည် စပျစ်နွယ်ပင်ဖြစ်၏။ သင်တို့သည် အခက်များဖြစ်ကြ၏။ ငါနှင့်ကွာလျှင် သင်တို့သည် အဘယ်အမှုကိုမျှ မတတ်နိုင်ကြ ci. Pasian tawh a kizom lo mi bangzah takin a pil a siam zongin ah a mawkna hi. Tua ahih manin ute naute, i zon masak dingin ah Pasian gam le ama dikna hi. Khatna ah Pasian tawh kizom masa, Pasian tawh kilawmta masa hi. Nihna ah mi tawh kilawmta thei ding, mite tawh kipawl thei ding, Late, Johan laikhak masa a lian 1, a neu 7 sungah Pasian in khuavak ahih mah bangin eite in khuavak sungah i om leh ci. Khat le khat kipawl thei in ci. Halleluiah. Pasian pen khuavak hi ci. Eite in khuavak sungah i om leh khat le khat kipawl thei in, khuavak sungah om khat le khat i kipawl theih kei a leh something wrong. I kipawl theih kei a leh maw, na neih pen khuavak ahi pha lo maw, malen talen maw. Ahih kei leh a bet hi a dawng dekdek maw khawng hi kha ding e. Tua ahih manin ah khuavak sungah a om mite khat le khat kiho thei ci. Halleluiah. I khuamuhna bang ei ta? I khuamuhna mit a ci teng khut lam. Hoi, hoi, lampawl. Hi lampawl, hi lampawl lele khuamuhna mit ei a. Khuavak mate. Khuazing khuamial bikbek sungah deihtak na mit phen in la hak dih ve. Na mu tang mah leh. Khuazing mahmah sungah deihtakin i hak zongin ah khua kimu lo e. Ahi zongin khuavak a om tak ciah khuavak in hong musak. Halleluiah. Tunin na kha mit a vak theih nading khuavak ahi Pasian na mit tungah hong belh tak ciangin tua in a vak hong musak ding e. Ei, hih nek dingin kilawm ei. Hih nek dingin kilawm kei ei. Lawmte khat in zusa duh lo mahmah in hih pana a ciah cianga, i zutangte e, ua khin tunga lawmte na a nak hang keu uh tua. Khuamial lakah ne in ah, a lang khawng a gai cianga meivak ah a et a le a sungah thanon khat na om e. Bang hang? Aman khuavak sungah ne lo. Khuavak sungah ne lo ahih manin a sungah thanon khat a na om lam mu lo hi. Tuni-in khuavak tate i hih manin ah khuavak nate, khuavak tawh a kilawm, a kilawm ta nate thei ding hi hang. Johnny Walker khawng khuavak na hi lo ahi ve. Hennessy khawng maw? Tua ahih manin ah khuavak sungah i om takteh hih pen muam dingin kilawm hi. Hih pen dawn dingin kilawm hi ci-a hong musak i sung pana khuavak in hong musak e. A thumna ah nate tawh, nate tawh kipawl thei ding. Late 24 sungah, Late 24 sungah, leitung le leitunga om nate kua a ci ta? Pasian a hi ci e. Tua man khuavak sungah a om mi, Pasian gam tawh a vak mi, Pasian gam tawh a nungta mi khat pen Rom a lian 8 a neu 19 sungah tua nate in Pasian tate hong pawkhiat ding ngaklah mahmah uh hi ci e. Halleluiah. Mercedes Zero Mile te khawng in ah hong ngaklah mahmah ta. Four bedroom te khawng in ah kei zu nene khat hong om sangin ah Pasian khuavak tate khat in ah hong nei le ut zong ci amau na ngaklah mahmah. Amen. Van hoihte, leitunga om naten maw, Pasian tate i hong piankhiat ding ngaklah mahmah in om hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, i pa hau ahi hi aw. Mizawng bangin om kei naw. I pa hau ahi aw. Tua ahih manin ah leitunga om nate, leitunga van hoih kibawlten zong maw, Pasian tate i piankhiat ding ngaklah mahmah hi ci. Tua ahih manin i nuntakna sungah i zon masak ding na dangdangte hi lo a, kei Pasian gam in hong uk nai hiam? Ka sungah Pasian ukna a om nai hiam? Kei hong hek nai hiam? Nang hong hek khat om ding e, hong hek khat om ding e. Na sungah thu hong gengen khat om ding e. A om theih nai kei a leh maw, Paul in ah no le no kisit un ci. Sanggam, tuni in ah Pasian khel theih loh om lo hi. Pasian khel lahna khat beek om lo hi. Solomon in nuntakna a patna a hoih tawh kibang napi in a hiang a tawp lam hoih pha lo e. Pasian in thupha pia hi, a mangin hopih hi, na deih hong ngen in ci. Aman Pasian gam ngen loin pilna ngen. Pasian gam ngen lo pilna ngen ahih man Pasian in ah pilna le hauhna piak thuah. Pilna le hauhna piak thuah in ah Solomon in ah Sheba kumpinu nangawn in ah, hampha lua uh teh, a gala ka zak sangin a kiangah ka pai ciangin ah a pildan le a hauhdan thupi sa zaw ing. No a omkhawm den dingte hampha lua uh teh ci. Bangzah takin hau a hiam cih leh kum khata a khamlut talent 666 lut. Talent khat ciangin ah tawi bangzah ahi tam aw? Talent khat ciangin ah tawi, ei tawite in ah tawi tampi hi ding ahi ve. Hi in ah pi zong pil in ah hih Solomon kumpipa pen i theihtheihsa in ah Paunak 3000 bang at in ah la dawng 105, dawng 1005 bang phuak hi. Dawng 105 bang phuak hi. Tua ciangin ah ganhing thu thei in ah, singkung thu thei in ah, pil cih takin ah pil hi. Ahi zong a tawpna ah a zi neute Pasian hong bia hi. Ute naute, Solomon nuntakna en leng a tawpna ah tuhun bang hi leh depression a lut hi ta hi. Bang hiam cih leh na khempeuh a mawkna hi cih sen tung ta e. Hehpih huai lo pha mahmah hi. Thuhilhsia a lian 1 a neu 18na bangah bang ci hiam cih leh, pil semsem lehang kilunghimawh semsem a, tam thei semsem lehang hong gimsak semsem zawsop hi ci. I theih khol loh zong mate. Lam khat panin ah i theih khol loh a, i tam tel khol loh zong Topa thupha mate. Bang hiam cih leh Solomon bang a man tampi tak thei semsem. A hiang Pasian tawh kigamla semsem mawk e. Thuhilhsia a lian 4 a neu 2 sungah bang ci? A hing lai mite sangin a si khinsa mite hampha ka sa zaw hi. Mihing ah hong piang nai lote ci zizin. A si khinsate hampha sa zaw ing. Tua sangin ah mihing ah hong piang nai lote hampha sa zaw lai ing ci e. Pasian tate hih bang hi lo hi ei, ute naute. Pasian tate maw, haksatna thuak ding a, tua haksatna sung panin Topa'n honkhia ding a, tua a tuah haksatna a phutkhak piahtana pen ama a ding a, a namtui mahmah teci panna suak ei. Halleluiah. Ze-etna, haksatna na thuah khol kei a leh nang pen hong kisei uansa lo cihna e. Pasian hangin ah gensiatna khawng maw, na tuah nai kei a leh nang pen hong kisei uansa pha lo cihna ahi ve. Gensiatna Pasian hangin ah maw, Pasian hangin ah gensiatna thuak ding hi hang. San Tuipi hong kan uh hi. Pasian ompihna tampi mu uh hi. Amau mittang mahmah in ah a galte tui-in tai hi. Suakta uh hi. Ahi zongin ah a tuah masak uh haksatna in ah Marah tui kha hi. Na nuntakna ah na pianthak khit tak ciangin a kha na tuak ding hi. A khum tawh hong kipahtawi lo ding hi. En phot leng ahi ve, tualte unau khawng, kha thum zong hong khan tam. Nunnuampa zong, en phot leng ahi ve, amah bel hong kici ding e, khum lo hi, ute naute, kha hi. Naomi in ah Moab gam pan a ciah tak ciangin kei pen Naomi khum ka hi nawn kei a, kha hong ci un. Mah kha. Mah chu hi nawn lo, mah kha. Ahi zongin tua a kha nuntakna panin ah a khumsak thei Pasian. Halleluiah. Na nuntakna hong khumsak ding hi. Tua ahih manin ute naute, Pasian ta a i hih khit tak ciangin ah siatna sungah na kidiahdiah lai-a leh Pasian Kha Siangtho ompihna ngah nawn lo ding hi teh. Pasian ompihna a ngah nawn lo mite maw, hehpihhuai mahmah e. Hih America gamah Jimmy Swaggart Pasian in hun khat lai-in zat cihtakin zang. Numei tawh hong minsia hi, ute naute, a masa a zatzah in Topan zang nawn lo hi. Kisik hi, a masa a zatzah in zang nawn lo hi. Hun khat lai-in ah Kawlpi dungsukah Siapa Uk Topan zang mahmah hi. Ahi zong zu le sa hong kidiah kik hi. Topan a nuntakna la e. Pasian min thangsak lo. San Kong mi li ve. Sia San Tu in bang ci e, bongdaw ma then sia yen, bongdaw wan sa me ci. I nuntakna sungah Topan hong zat laitak zong om thei hi. Ahi zongin ah kiptakin ah a lenkip mite Topan sathau nilhna ama tung panin ah khinkhia lo hi. Hun khat lai-in ah Mizote sungah F Laltuaia a kici khat om e. Topan zat cihtakin zang hi. Numei khat tawh hong minsia in ah Pasian in ah zang nawn het loin keu cihtakin keu in, biakinn zong tung ngam nawn loin amah le amah kisuang cip ahih manin ah la hong gelhkhia hi. Khuakhal tui va lui leng, gammang bang ka ham a, tuzing singdawna simbu ham bang, khuakhal tui om lohna sakhi thang awk bangin, ka nunnan Topa ngai-in ka tau den e. Nang tawh loin nunna cing lo. Baita, itna le ngaihna nang kiangah a omte hong neihsak kik aw Topa. Topa aw, ka khiang panin ah ka kha la khia kei in ci David in. Ka khiang panin ah na kha la khia kei in. Pasian Kha Siangtho ompih nawn loh mite keu cihtakin keu hi. Tua ahih man ute naute, i nuntakna sungah i zon masak dingin sum le pai hi masa lo a, Jesu i zon masak ding hi. Sanggam, a hun om lai hi. Hun siat cihtakin ah sia ta hi. Tun i innkuante zan lum leng zong i lungsim sungah om den kei. Amau zong a tu phingphing a tai ding uh nuamsa nawn lo, inn sungah a om uh hi ta mai e. Khasiathuai mahmah hi. Hun hoih nawn het lo hi ute naute, ei khangah hong tung hi ta e. Tua ahih manin ah hih hun sia sungah maw, Pasian gam zon hun lo mahmah ta hi ei sanggam. Hai khawng kitaihtaihsak a, hai khawng kitaihtaihsak a, nang hih masa in, nang dawn masa in, i kam khat beek hong cepsak masa in, cihcih hun hi nawn lo e. Tua ahih manin hih hun sungah Pasian zon hun mahmah lo ta hi sanggam. Pasian hong itna in ah bei hun nei lo a, Pasian a nuntakna a sep ding dong lo, a dong kha lo Lai Siangtho sungah mi tampi tak om. Hophni le Phinehas a kici Eli tate in ah Pasian hong dong lo uh. Thukham singkuang pua peuh lehang maw gal zo lel ni ci-in ah Pasian thukham singkuang hong pua in ah gal, Filistia gal hong sim uh. Pasian in zui lo hi ei. Pasian in zui lo ahih manin ah a thukham singkuang Filistiate khut sung hong tung in ah kamtai khat hong pai in ah a pa Eli kiangah hong genin a pa tutna tung panin ah thaltukin a ngawng kuaitan hi. A zi suah hun lopi in nau hong tolhin tua nau min pen Ikhaboh ci-in ah Pasian vangin hong taisan ta hi ci-in ah Ikhaboh ci hi. Siampi Laibu a lian 10 a neu 1 sungah အာရုန်၏သား နာဒပ်နှင့် အဘိဟုတို့သည် ကိုယ်စီဆိုင်သော လက်မောင်းကို ယူ၍ မီးကို ထည့်၍ လောဗန်ကို တင်ပြီးလျှင် ထာဝရဘုရား ယဇ်ပူဇော်၏။ ထိုအခါ ထာဝရဘုရားထံတော်မှ မီးထွက်၍ ရှေ့တော်၌ သေကြ၏။ Ci. Bang hang? Pasian sawl, Pasian dong loin ah, Pasian sawl lo, ထူးခြားသောမီး ci. Amau hoihsak mei tawh paknamtui hong hal tak ciangin Pasian heh ahih manin ah, thakhatin Nadab le Abihu thaltuksak in ah Pasian in sisak hi. Ute naute, tua ahih manin na khat peuhpeuh na hih ding tak ciangin ah Pasian dong masa ding hi hang. Pasian zong masa ding hi hang. Pasian kihel lopi in den a i lasakna sungah Kha Siangtho aw bang ci ta? Nang loin kei bangmah hi keng. Tuni in note mai-ah hong ding pa nang no pen ka college kahna ka gen ding om ngiat lo. College kah lai-a lawm zong nei beek lo. Zong sik ngei lo hi liang lai mate. A hiang bang hang note mai-ah hong ding thei? Pasian hehpihna kei tungah kicing ngiat e. Halleluiah! Tua Topa khutbetna pia ziahziah dih nei guai. Sanggam aw, tuni in kei hong it bangin nang zong hong it. Itna a sang pen tawh nang hong it a, nang le kei hong puahpha nuam i biak Pasian hi. Nang le kei hong puahpha nuam i biak Pasian hi. Singtum khat, papuh sia khat in ah hong bawlbawl, hong bawlbawl in ah a tawpna sailim khat hong suaksak hi ci. A tungah pen singtum hi ve aw. A hiangin ah a kul lo, a kizang thei lo ding na teng hong heuh kha, hong heuh kha, hong heuh kha kha ahih manin ah a tawpna ah bang lim hong suak a hiam cih leh sailim hoih mahmah khat hong suak e. Na nuntakna ah a kizang thei lo, a kul lo nate maw, Kha Siangtho kiphiatkhia saksak lecin Topa in ah lim hoih mahmah, ngimna hoih mahmah a neinu a neipa hong suaksak ding e. Halleluiah. Belsekpa khat in ah bel hong sek hi ci. Tungman limtakah hong bawl in ah, a belsek a zawh ma in ah lilan kipia ziahziah, ken 10,000 dollar, 10,000 ci in ah hoih lua mahmah hi ci. Ken 10,000 le 5,000 ci in ah hong kidem ziahziah uh hi ci. Tua takteh a belsek pan tua a hoih mahmah, mi deih mahmah bel pen hong susia kik ci. Mite in a bang ci ei tam, hih belsek pa hih zah a hoih in ah susia kik a hiam ci a hong dot leh a lai-ah likhu hi ci. Tuni in i nuntakna ah a hoih ding tawh na kibat hang in ah kei cihna likhu a om a leh maw, bangmah man lo ding hi ci. Kei hanciamna, kei pilna hang hi ci a likhu tawmcik a om a leh a pua pan a hoih hang in ah sawt kimang lo ding hi ci in ah a bawl pan tel lua e. Tua ciangin ah khat hong bawl kik in ah tua a bawl masak sangin ah hoih lo zaw hi ci. A gong zong tawm khat khang in ah tua bangin ah hong bawl hi ci. Tua pen kuaman lei nuam lo in ah belsekpa hong dot uh tak ciangin bang hang in ah hih hoih lo zaw napi in bang hang in ah hih zah mansak na hiam a cih takteh, hih pen a mel a hoih loh hangin ah ken puahpha thei hing ci. A sung likhu lo ahih manin ah hih pen to mahmah ding hi ci. Halleluiah. Na gei-ate na lawngin na nang likhu na hiam, khu lo na hiam na ci vo. Tuni in ute naute, kei cihna lungsim khawng a om khak a leh maw, aw zih kumpipa, kumpi sempa, kumpi hi napi in aman meihal biakna siampina hong sem nuam ahih manin ah Pasian in ah kam siampi 80 in a let hangin len zo lo ahih manin a tawpna a tal phak natna tawh kumpi huang sung pan kihem kha hi. I vekpi in ah dingto ni, ute naute. Tuni in i zon masak dingin ah na dangdangte hi lo a, nang Pasian Kha Siangtho in hong uk nai hiam? Na nuntakna ah Pasian Kha Siangtho in hong uk nai hiam? Na mit si inla, na na lungngai in. Na lungsim Pasian Kha Siangtho in hong uk nai hiam? Siatna na bawl sawm tak ciangin kisuanna hong neisak nai hiam? Pasian Kha Siangtho makaih mite Pasian tate hi ci. Pasian Kha Siangtho makaih mite in Pasian tate hi ci. Pasian lungdamna in ah upna hi. Upna lo tawh Pasian mai kimu lo hi, ute naute. Sepna tawh a lungdam Pasian hi lo a, a sepsa tunga kinga a, up cihtaka um a i muan ngamna in ah Pasian lungdam mahmah e. Mu nai lo napi in ah hong um ngam ta kei ci-in ah aman tua pen Pasian ta in hong ciamteh lel hi. A haksa hi lo hi, sanggam, tuni in. Tuma kum 2000 lai-in maw, nang maw, Pasian in ah a zozo hi ci-in ah dik hong tangsak khin zo ve. Tua ahih manin na piancil a kipan nang pen a diksa suak na hih lam na lungngai in. Aman dik hi hong cih leh a dik hi teh. Aman gualzo hi hong cih leh a gualzo hi teh. Rom a lian 8 a neu 33 ah, Pasian in, Pasian teelsa mite tungah kua in mawhna guan thei nawn ding ahi hiam ci. Pasian in nang hong teel khin ahih manin na tungah mawh hi hong ci om nawn lo hi, ute naute. Pasian in dik hi hong ci khin ahih manin, aw, lungdam ing ei Topa, tuni in ah kei hoih lo pipi midik in ah nong san manin ah ka lungdam hi ci-in ah na kam tawh na pulak in. Lungsim tawh um a, i kam tawh i pulakna in ah Pasian ta suahna hi. I vekpi in ah Topa tung lungdam ko khawm ding hi hang. Halleluiah, Topa, tuni in kote zon masak ding in ah na nasep hi kei, sum le pai hi kei. Kote zon masak ding in ah Topa, nangma ukna hi. Oh, kote zon masak ding in ah na gam hi, Topa Pasian. Tuni in nangma ukna a ngah mite nangma gam ahih manin, Topa, a masa ding a masa in ah hong khensak in. Ka sep masak ding uh le ka sep nunung ding hong telsak in, Topa. Tuni in cinglo na tate tawh nong omkhawm hi, Topa. Leipian ma pekin kote dik nong tangsak khin zo hi. Nangma teelte ka hi uh hi, Topa Pasian. Oh, ka pumpi uh uzaw in ka kha uh, oh, ka kha uh naupang zaw ahih manin, Topa Pasian. Tuni in ah Topa, nangmah in Rebekah sungah na genkholhsa mah bangin kamciam mi ci le sa in ah a uzaw in a nauzaw na sem ding na cih, Topa Pasian, tuni in ka kha uh a naupan zawk hangin ka ci le ka sa uh a uk ka kha uh ahih manin, Topa Pasian, tuni in na tate ni khat khit ni khat hong picingsak ta in. Nangmah theihtelna hong khangcingsak ta in. Topa, na hoihna in ko a dingin kicing ngiat hi. Tuni takin hong pai mimal khat kim tungah nangma nopna om ta hen. Vanzang sa in i lam hong zuansak in Topa. Halleluiah. Kong biak Topa Pasian,